Ntawm no ces xab no ces yog peb xab. Hnub no ces peb los kho lub tsev no na, ob xab na, ib xab no no zoo li no, kuj dlaav kawg li hab os. Dlaav kawg li hab. Hnub no peb mus muab so taag lawm, huv seb sis li hos. Zoo li no na, zoo li mej pom no na. Tus tij laug no hab wb tseem nyob ua ke. Hnub no peb tab tom kho lub tsev no, tsib tau vaj tau tsev no tso ntawm no. Lub sab tim no tab mas lub sab tim peb tsis nyob na, ho ua tsheb tam sim peb tsis nyob. Ua ib txhia lub sij kub kub kws plaub hlis tsib hlis ntawd ces kub heev li. Peb nyob lub no, peb lub tsev zoo li no na. Cov phooj ywg, tuaj hauj lwm mas zoo li no xwb. Tab tom tsib, tus no yog poj niam na, tab tom tsib. Tus no tus phooj ywg tus poj niam. Lub no ces yog tsev mov na. Kuv yog tab tom so, kuv lub thoob so so tab mas kuv lug thaij tso. Lub no ces cia ua mov, lub tsev ua mov na. Qhov chaw ntxuav tes dlaiv qhov no, saib dlej puas lug lawm. Lug nrov txawg cia hab, kuj zoo. Lub no ces yog lub maiv npoo npoo dlej, maiv nqus dlej na. Hoob qhov no ces yog hoob dlaj dlej. Lub no ces tsev hoob nab. Tus no ces yog tus phooj ywg kws nrug nyob ke.